อเราอธิษฐานด้วยกันพระบิดาพระเจ้าข้าพทั้งหลายขอทรงเมตตาข้าพระองค์ที่จะนมัสการพระองค์ในการศึกษาและฟังคำของพระองค์ขอพระองค์ทรงตรัสกับพี่น้องข้าพระองค์ไม่ว่าอยู่ที่ใดที่จะเข้าใจความจริงและให้ความจริงนี้นำชีวิตของข้าพระองค์ทุกวันที่จะเดินในหนทางที่ดีที่สุดถูกต้องและเพื่อทุกคนจะพบความสุขและมีที่พึ่งในชีวิตตลอดไปขอพระเกียรติมีแต่พระองค์ในที่สูงสุดข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนบทเรียนวันนี้นะครับเราจะเรียนจากประสบการณ์ของกษัตริย์นบูคัดเนซาร์ประมาณ 2,600 ปีที่แล้ว Today we can learn a lesson about the life of King Nebuchadnezzar has happened about 2,000 years ago. หลายคนบอกว่าเรื่องนี้เก่ามันเกี่ยวอะไรกับเรา Many claim this is such an ancient, so old. What has anything to do with us nowadays? เราทราบนะครับ 5,000 ปีมานี้มนุษย์ไม่เปลี่ยน Did you know 5,000 years ago humans still the same? เรายังพบปัญหาเหมือนเดิมเรายังผิดพลาดเหมือนเดิมเรายังเผชิญอุปสรรคเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนนะกี่ปี We still face the same old problem, struggling the same old hardship. It's similar, if not the same. อาทิตย์หน้านะครับถ้าเรามีเวลานะครับเราดูรายการโอเปร่ารายการพิเศษแลนซ์อาร์มสตรองให้สัมภาษณ์2 วัน 2 คืน Next week we have a chance to take advantage of Oprah in terms of interviewing Lance Armstrong. เราคงจะจำได้ใช่ไหมครับแลนซ์อาร์มสตรองเป็นนักกีฬาขี่จักรยานอเมริกันที่ชนะทัวร์เดอะแฟนซ์7 สมัยไม่เคยมีมนุษย์คนไหนทำได้ You may recall Lance Armstrong was a champion 7 times in a row that won Tour de France. แล้วตลอด 20 ปีมานี้นะมีคนกล่าวหาว่าแลนซ์อาร์มสตรองใช้สารกระตุ้นใช้ฮอร์โมนใช้ยาที่ผิดกฎหมายนะทำให้ตัวมีกำลังแล้วสามารถชนะทุกคนได้ And for the past 20 years, there are many rumors or even people claim that he has used those enhancement performance, those drugs that stimulate him to help him. แต่ตลอด 20 ปีนะอาร์มสตรองปฏิเสธต่อสู้ฟ้องทุกคนที่กล่าว But for the past 20 years, he denied and he even sued back people who claim against him. แต่อีก2 วันก็จะยอมรับว่าฉันใช้จริง20 ปีมานี้ทุกครั้งที่แข่งขันตลอด 20 ปีฉันใช้ยาสลบ But in a few days, he will admit that he had used those performance enhancement every single time ตลอด 20 ปี for the past 20 years. หลายคนบอกว่าการสารภาพของอาร์มสตรองครั้งนี้มีประโยชน์อะไรมันช้าไปแล้ว 20 ปี Many ask, what's the point of confession right now? It has been long due over the past 20 years. แต่สำหรับผมคิดนะครับถึงช้าก็ยังดีกว่าเลย Even though I say, even though it's so late, better than he has not confessed. เพราะอะไรครับ Why? เพราะตราบใดที่อาร์มสตรองไม่ยอมรับความผิดชีวิตเขาไม่ได้เริ่มต้นที่ถูกต้อง As long as he denied his life, did not confess, he would not start a new beginning of his life. ไม่มีอะไรที่ช้าเกินไปนะตราบใดที่เรายังมีชีวิต Nothing is too late as long as we still alive. หลายคนบอกว่าไม่มีอะไรเหลือแล้วนะครับทุกอย่างจบสำหรับเขา Many claim that he's vanished, it's done, finished. แต่ไม่จริง It's not true. ตราบใดที่เรายอมรับความบกพร่องและเริ่มต้นใหม่นั่นคือความหวัง As long as you admit your mistakes and you start new, this is a new hope. เราเข้าใจนะว่าอาร์มสตรองเป็นคนหนึ่งนะครับที่ตัดสินใจผิด You may understand that Armstrong have made a wrong decision. เราทราบไหมครับว่าเราเองจะอยู่ในสภาพเหมือนกันนะเรามาอยู่ในสถานการณ์ซึ่งจะต้องตัดสินใจ And do you realize that we probably in the same situation we have to make a decision like him? เรามีหลายสิ่งนะที่รอบเราทำให้เราตัดสินใจผิด There are many surroundings may dictate you how to make your decision. เราดูนะครับนบูคัดเนซาร์กษัตริย์ที่มีอำนาจสุดยอดเมื่อ 2,600 ปีที่แล้วปกครองโลกทั้งโลก King Nebuchadnezzar was a powerful king back then about 2,600 years ago. แล้ววันหนึ่งพระองค์ก็ฝัน And one day he had a dream. ผมต้องบอกที่นี่ก่อนนะครับว่าความฝันส่วนมากเชื่อไม่ได้ Let me make it clear, most dreams you cannot count on it or rely on it. ความฝันส่วนมากเกิดจากเรากินมากเกินไปนะหรือนอนไม่หลับนะครับหรือคิดมากนะครับ Most of the dreams you because you ate too much or you thought too much or you concerned or worried too much. แ
ในชีวิตเรานะครับอาจจะมีความฝันซึ่งมาจากพระเจ้าครั้งเดียวสองครั้งหรือไม่เคยเลยสำหรับบางคน In our lives, perhaps you may get only one or even twice dream that actually came from God. แล้วสำหรับบางคนไม่เคยมาจากพระเจ้า But for many, none who get it from God. ฉะนั้นอยากเริ่มมาถึงความฝันแต่ทุกวันที่เราสร้างมันเคยบอกเรานะมีวิชาใหม่วิชาจิตวิทยาวิชาทายฝัน But you know, there's a new branch of psychology about how to interpret dreams. อันนี้ไม่ใช่ทายแบบนักเทศหรือนักปราชญ์หรือว่าโหรานะครับ This is not like prophetic or like a wise man. แต่นักจิตวิทยาใช้วิธีวิทยาศาสตร์นะครับอธิบายความฝันว่าพอเรามีประสบการณ์อะไรเรากำลังปลูกอะไรเรากำลังคิดอะไรนะครับแล้วออกเป็นความฝันคือสัญลักษณ์เท่านั้นเอง These psychologists use the scientist way to think that what are you thinking, when are you thinking, and they try to interpret it that way. อย่างตัวอย่างเช่นนะครับนักจิตวิทยาบอกว่าถ้าเราห่วงมากว่าเราไม่ได้แต่งงานสักทีอายุมากแล้วเราจะฝันอะไร For example, if you're so concerned that you need to get married, you're getting old, what are you going to dream of? ใครจะบอกได้แล้วเราจะฝันกี่แบบเราจะบอกว่าเราปลูกเรื่องแต่งงาน Can tell you how many times you have dreams and you probably worry about getting married. แล้วบางคนเราฝันว่าเดินไปไหนแล้วก็เดินไปไม่ถึงไม่จบสักทีนะมันเดินวนอยู่นั่นแหละเขาบอกถ้าปลูกเรื่องงานคืองานไม่ก้าวหน้า Some may have dreams that keep walking in a circle, never get to the end. They can interpret that you worry about your job, you don't get promotion. ถ้าเป็นบ้านเรานะครับคนไทยโบราณบอกถ้าผู้หญิงฝันเห็นงูรัดโอ้ก็ไม่ได้แต่งงาน For our home, if the lady dream about the serpent or snake strangling them, it means that they're gonna get married. อันนั้นคือสารพัดคิดนะครับแต่ครั้งนี้กษัตริย์นบูคัดเนซาร์ฝันมาจากพระเจ้าจริง But this time, the king of Nebuchadnezzar dream that came actually from God. ปัญหาคือจำไม่ได้นะตื่นแล้วลืม The problem is he forgot when he woke up. หลายคนเอาเป็นไม่ได้หรือฝันแล้วลืม Many say, how can you forget about the dream? คำตอบคือ99%ของความฝันเราลืม The answer is 99% what you have dreamed, you will forget. เราทราบไหมครับนักปฏิบัตินักวิทยาตอนนั้นของการแพทย์ก็บอกนี้นะเราจะฝันเมื่อเราหลับลงไปความจริงเขาบอกเราเริ่มหลับนะตั้งแต่หลับตื่นเราไปถึงหลับลึกที่สุดความฝันเราอยู่ตรงกลางนะ Besides psychologists and many doctors claim that when you sleep, you will go from the shallow to the deep sleep, but then when you dream, you're going to go somewhere in the middle. ตรงที่เราหลับตรงกลางนั่นคือตอนที่เราฝัน While you are dreaming, you are in the left, in somewhere in the middle. โดยมากนะครับเมื่อเราหลับเราไปลึกแล้วก็ขึ้นมาเราเริ่มฝันอีกกำลังจะลงลึกเราฝันอีกมันเป็นไซเคิลนะหลาย10 รอบนะอยู่ที่ว่าเรานอนกี่ชั่วโมง When about you have a dream, it means that you have to from the shallow and go to deep sleep. When you cross the middle path, that's how you dream. แล้วทำไมเราจำไม่ได้ความฝันส่วนมากสาเหตุเพราะว่าก่อนเราตื่นนี่เราเลิกฝันแล้วครับ The reason you don't remember your dream because before you about to wake up, you forgot about you stop dreaming actually. ฉะนั้นหนังมันขาดตอนนะครับมันไม่ต่อ Therefore, the story did not continue. แต่บางคนเก่งนะครับตื่นขึ้นมาแล้วก็หลับต่อฝันต่อเรื่องเก่านะ But somebody good when they woke up, they go back to sleep and then continue that dream. ฉะนั้นจะจำความฝันได้ยังไง How can you remember your dream then? ตั้งนาฬิกาปลุกนะครับคือสมมติถ้าเราทำงานตื่น6 โมงเช้าตั้งนาฬิกาปลุกตี 3 ตี 4เราจะจำได้เพราะเราตื่นตรงกลางกำลังฝันอยู่ฉาก2ฉาก3นะ Set your alarm clock and then try to wake up in between, then you will remember your dream while you're dreaming in the middle. เราจำได้ไหมครับเวลาเราฝันสู้กับใครทำไมเราตกใจตื่นเราจำได้เพราะว่าเราตื่นที่ตรงกลางฉากที่2นะมันยังไม่จบ Do you remember when you're dreaming about fighting with somebody, when you woke up, you still remember that dream? เพราะเราตกใจตื่นขึ้นขณะที่กำลังฝัน Because you were awake of that particular dream. ตรงกลาง Right in the middle. ไม่ใช่ตอนจบ Did not finish at the end. ฉะนั้นผมไม่ทราบนะกษัตริย์ฝันดีนะครับแล้วก็นอนเกินก็เลยตื่นมาจำไม่รู้แต่ว่าฝันนะแต่จำไม่ได้ว่าฝันอะไร Therefore, I wasn't sure when he was sleeping shallow or deep sleep, but he did not remember when he woke up. แต่รู้ว่าฝัน But he knew he had a dream. ความจริงถ้าเราศึกษาสวีเดนเนี่ยจะพบกษัตริย์ไม่ได้ฝันครั้งเดียวนะเป็นซีรีส์นะเหมือนกับซูเปอร์แมนภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 If you
study the book of Daniel, he did not only have one dream, but he had numerous dreams. แต่เป็นเรื่องเดียวกันแต่ว่ามาหลายแบบ It's the same dream, but it came in many ways. ฉะนั้นบทเรียนที่เราจะเรียนวันนี้คือกษัตริย์จำความฝันไม่ได้แต่ต้องการรู้ว่าตัวเองฝันอะไรแล้วแปลว่าอะไร The lesson today is that the king did not remember his dream, but he wants somebody to interpret the dream. แล้วก็เรียกคนเก่งคนฉลาดโหนทั้งหมดทั่วแผ่นดินมาถามว่าฉันฝันอะไรแล้วแปลว่าอะไร And he asked all those wise men, all those astrologers, and interpret what my dream was all about. โหนักปราชญ์ทุกคนนั่งเกาศีรษะนะไอ้กษัตริย์มันยังจำไม่ได้แล้วเราจะไปรู้ได้ไงว่าฝันอะไร All those wise astrologers were scratching their heads. If you don't remember the dream, how can we know anything about that? เราเคยมีปัญหานี้นะครับสามีตื่นบอกกุ้มใจเมื่อคืนฝันสามีถามว่าฝันอะไรสามีจะได้ช่วยกันคิดจำไม่ได้ Have you come across the path that your spouse said, I had a dream, but I don't remember. Did you remember about my dream? ถามเมียเธอรู้ไหมจะฝันอะไร Ask your wife, did you remember my dream? ภรรยาบอกฉันไม่ได้อยู่ในความฝันของเธอ My wife said, I was not in your dream. How should I know? เราบอกว่าเธอจำไม่ได้ฉันจะหย่าเธอ You said that if you don't remember, then I will divorce you. นี่คือสิ่งที่นบเกียรติการสุดทำ That's what King Nebuchadnezzar did. พระองค์ฝันแต่จำไม่ได้แต่หาเรื่องทุกคนนะครับ He had a dream, but he wanted to know. นี่เป็นการตัดสินใจผิดนะเพราะว่าเขาตัดสินใจบอกว่าโอเคฉันจะฆ่านักปราชญ์ทั่วอาณาจักร He announced that he will annihilate all those wise men. เพื่ออะไร Why? คำตอบแรกคือโกรธนะครับที่เถียงกษัตริย์ถามว่าจะฝันอะไรไม่ยอมบอกใช่ไหมกษัตริย์บอกพรุ่งนี้ต้องการยืดเวลาตายเท่านั้นเอง The first answer, he was angry because nobody could interpret, and he was claiming this one tried to buy time. เราทราบไหมครับเวลาเราเจอปัญหาใหญ่ในชีวิตเนี่ยไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ You know, when you come across a big problem in your life, no matter what's the issues, แสดงว่าการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในชีวิตเรากำลังจะเกิด it means there's going to be a big change in your life about to happen. แต่ว่าจะดีขึ้นหรือเร็ว Whether it's going to be better or for worse. เราเองจะมีส่วนตัดสินใจอนาคตของเรา And you will be a person who make decision about your next. เราจะทำให้อนาคตเราดีขึ้นหรือแย่ลงอยู่ที่การตัดสินใจ Whether your life going to be better or worse is up to your decision. จะไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะถ้ามีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นในชีวิตของเราการเปลี่ยนแปลงกำลังมาถึงมารอเราอยู่ที่หน้าประตู Your life will not be the same. The big change will be about to happen in front of you. อยู่ที่เรานั้นจะทำยังไง It's up to you how you're going to respond. แต่คนส่วนมากนี่จะตัดสินใจผิด Most people will make wrong เพ decisions. ราะอะไรครับเพราะว่าหนึ่งอย่างกษัตริย์คนนี้ความโกรธตัดสินใจเพราะว่าความโกรธ Just like this king, because he was mad. เวลาเราโมโหนี่อย่าตัดสินใจนะ When you were upset, don't make any decision. เวลาเราโมโหเราโกรธอย่าทำอะไร When you were upset and angry, don't do anything. เพราะว่าเกือบทุกครั้งจะเป็นการตัดสินใจที่ผิด Because most of the time you make wrong decision. ฉะนั้นทำยังไงล่ะ Then what should we do? หยุดทุกอย่างนะครับ Stop everything. แล้วก็รอจนกว่าเราจะใจเย็นลง Wait until everything calm down and cool. เราจำได้ไหมครับเวลาเราโมโหเนี่ยเราถูกไล่จากงานกี่หนหรือว่าเราต้องเลิกกับเพื่อนหลายคนเพราะว่าความโกรธของเรา Did you remember when you're so upset, you get fired, or even when like have disagreement with your friend, you guys stop having a friendship. ฉะนั้นถ้าโกรธเดินออกจากสถานที่นั้นหรือไปสงบสติอารมณ์สักก่อน Therefore, whenever you're upset, walk away and just calm down. เพราะนั่นเป็นวิธีเดียวนั้นที่จะไม่เกิดปัญหาอะไรเลย That's the only way that would not make anything into a big mistake. กษัตริย์คนนี้มีอำนาจมากนะครับอยากได้อะไรก็ได้ This king was so powerful, whatever he wished, it will be granted. เราทราบไหมครับสำหรับคนบางคนคิดว่าถ้าโกหกกษัตริย์ดีไหมเพราะว่ากษัตริย์ต้องการได้ยินว่าฉันฝันอะไรเมื่อกษัตริย์จำไม่ได้เราเขียนเรื่องใหม่ให้กษัตริย์นั้น For some may thought, should we lie to the king since he did not remember? Maybe just make a plot about the dream. เราทราบไหมครับแม้เราจำความฝันไม่ได้แต่ถ้าใครโกหกเราก็รู้ว่านี่ไม่ใช่ความฝันของเรา But you know, even though you don't remember your dream, but somebody lied to you, you knew deep down that that's not the real dream. เหลือเชื่อเรื่องจริง It's amazing what actually happened. ฉะนั้นคนนักปราชญ์เหล่านี้ไม่กล้าโกหกเพราะรู้ว่าถ้าโกหก
โอกาสจะตายทันทีไม่ใช่ตายคนเดียวทั้งครอบครัวต้องตาย Therefore, these wise men, they knew they better don't lie. They will get caught, and if they get caught, not only they will be slaughtered, but the whole family and household. แต่ถ้าไม่โกหกก็ตายเหมือนกัน But if they don't lie, they will get killed anyhow. เราจะเลือกวิธีไหนครับโกหกก็ตายไม่โกหกก็ตาย What you do, you lie, you will die. You don't lie, you will die anyway. จับฉลากเอาหรือว่าโยนหัวโยนก้อย Choose one. ผมคิดว่าไม่โกหกแล้วตายยังดีกว่าโกหกแล้วตาย I think it's better for you don't lie, die, than you lie and then you die. เพราะนั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่จะต้องทำใช่ไหม That's probably a better thing to do. กษัตริย์เคยได้ทุกอย่างนะครับเพราะว่ากษัตริย์รู้ว่านี่ตำแหน่งเกียรติหน้าตาของกษัตริย์นะครับเมื่อต้องการอะไรจะต้องได้ King wanted anything he wanted because he was such a powerful king. แล้วนี่เป็นความคิดที่ผิดนะครับ And that was the wrong idea. บ่อยครั้งเราคิดว่าถ้าฉันจะได้อะไรฉันต้องได้ Oftentimes you think that whatever I want, I'm gonna get it. อันนี้เป็นความคิดของคนสมัยใหม่ส่วนมากใช่ไหม And this is the thinking of today's people. ความจริงไม่จริง Actually, it's not true. เราจะไม่ได้ทุกอย่างที่เราต้องการ You will not get anything you wanted. แล้วไม่ใช่ทุกอย่างที่เราต้องการเป็นสิ่งที่ดี And not anything you want is always good. ฉะนั้นเราต้องเรียนรู้นะครับที่จะบอกตัวเองว่าเราไม่จำเป็นต้องได้ทุกสิ่ง Therefore, you need to tell yourself it's not necessary for you to get everything. และทุกครั้งที่คนปฏิเสธเราไม่ได้หมายความว่าเขาผิดเสมอไป And whenever people say no, reject you, it's not that they're always right. และบ่อยครั้งนะครับสิ่งที่คนปฏิเสธเราอาจจะดีสำหรับเราซึ่ง And oftentimes when people say no to you, perhaps might be better off for you. แต่นี่เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ But we need to learn this lesson. ยอมรับการปฏิเสธความผิดหวัง Accept rejections or no. ผมไม่ทราบนะครับเราเรียนรู้จะยอมรับความผิดหวังสักกี่ครั้งในชีวิต I don't know how many times you're going to learn for those disappointments. ความจริงนี่เป็นเพื่อนที่ไม่ทิ้งเราตลอดชีวิต Actually, this could be a friend that will not forsake you. ถ้าเราสามารถอยู่กับการปฏิเสธได้เราจะมีความสุข If you learn how to live with those rejections, those no's, your life will be better. เพราะว่าเราถูกสอนมาว่าชีวิตเราจะไม่ยอมรับการปฏิเสธ Because you've been taught that our life, you will not accept any rejection. แต่ในความเป็นจริงนะเราต้องเรียนรู้ที่ยอมรับ But in real life, you need to accept it and learn. กษัตริย์คนนี้ยังคิดอย่างไรครับเมื่อนักปราชญ์ไม่สามารถช่วยกษัตริย์ได้กษัตริย์เริ่มกลัว And what did the king respond after those wise men did not interpret the dream? The king started to get scared. เพราะว่ากษัตริย์รู้ว่านี่เป็นความฝันที่สำคัญเกี่ยวกับอนาคตของตัวกษัตริย์และของประเทศทั้งประเทศ Because the king knew this important dream has affected not only him but the whole nation. แล้วตลอดมานั้นกษัตริย์คนนี้ควบคุมอนาคตของคนทั้งโลก And from the past, he has governed, even controlled the whole world at that time. กษัตริย์ไม่เคยกลัวใคร The king was not feared of anyone. แต่วันนี้กษัตริย์กลัวแล้ว But today, he is afraid. กลัวอนาคต He is afraid of his future. กลัวความไม่แน่นอน Afraid of uncertainty. กลัวว่าอะไรจะเกิดขึ้นที่เขาคุมไม่ได้ Afraid things that is out of control. เพราะว่าเขาคุมทุกอย่างคุมทุกคนตลอดมาเลย Because he was a sovereign king, he governed everything. แล้วนี่เป็นบทเรียนที่พระเจ้าจะสอนกษัตริย์นั้นเหนือกษัตริย์จะมีพระเจ้า And this is the lesson that above king there will be other king higher than him. พระเจ้าจริง God. และพระเจ้าต้องการสอนนะครับไม่ว่าเราจะยิ่งใหญ่อย่างไรเรายังหน้าเท่าไหร่พระเจ้ายังยิ่งใหญ่กว่า And God's teaching us that no matter how powerful you are, how big you are, there is somebody bigger than you. แต่กษัตริย์คนนี้ไม่เคยยอมใครเลย But this king would not allow anything to happen to แต่ him. พระเจ้าก็สอนบทเรียนเขาว่าฉันเป็นคนคุมอนาคตของเจ้า And God's teaching him that I am the one who hold your future. ไม่ใช่แกคุมอนาคต It's not you who dictate your future. พระเจ้าก็สอนนักบุคคลในซอยนะครับว่าเราใช้เจ้าเท่านั้นเอง God is telling Kingdom Israel that I'm using you. แล้วเมื่อไรที่เราไม่ใช่เจ้าไม่มีความหมาย And when I'm not using you, you are meaningless. อันนี้เป็นบทเรียนสำหรับเราเหมือนกันนะครับอย่าคิดว่าบริษัทขาดเราไม่ได้ This is also a lesson for us to learn that don't say your company will need you always. แล้วสังคมนี้ครอบครัวนี้ขาดฉันไม่ได้ Or say society or family cannot live without us. จริงไม่จริง It's not true. เราจะไปเมื่อไหร่เขาก็มีคนอื่นจะแทนเราไปทุกเวลา Whenever you leave, they will replace you instantly. มีคนที่เก่งกับเราฉลาดกับเราสวยกับเราหล่อกับเราดีกับเราเยอะแยะ There's
somebody beautiful than you, handsome than you, wiser than you, a lot more, แล้วก็ใจดีกว่าเราด้วย and even more generous than you. แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับคนซึ่งไม่ได้เลือกอย่างเราพระเจ้ายังเมตตา But praise be to God, even though people like us, God still have mercy upon us. พระเจ้ายังใช้เรา He's still using พระ us. เจ้ายังเมตตาชีวิตของเราทุกวัน He still give you grace daily. ฉะนั้นเป็นบทเรียนที่สำคัญที่จะต้องยอมรับนะครับว่าเราไม่ใช่เก่งที่สุดไม่ใช่ฉลาดที่สุดสวยที่สุดดีที่สุดนะครับ It's a lesson for us that we are not the best, you are not invincible, แต่เรายังมีประโยชน์ but you're still useful to พระ God. เจ้ายังใช้เรา God still can use ขอบ you. คุณพระเจ้าทุกวันนะครับ Praise God daily. แล้วก็อย่าลืมตัว And don't deceive yourself. ฉะนั้นพระเจ้าสอนในพระคัมภีร์นะเจ้ากำลังลืมตัว God's teaching Kingdom Kingdom said that you are about to deceive yourself. เรากำลังเตือนเจ้า I am warning you. พระเจ้าจะต้องยอมเรียนบทเรียน You need to learn this lesson. เพราะถ้านักคันธจะฟังพระเจ้านะครับปัญหาเขาจะแก้ง่ายกว่านี้ If the king were to listen to him, his problem will be much easier to solve. แต่บ่อยครั้งนะครับเราเองก็เรียนบทเรียนนี้คือเราไม่ฟังพระเจ้าเราต่อสู้พระเจ้า Oftentimes, just like us, we don't listen to God. We want to fight against God. ทำไมเราไม่ยอมฟังพระเจ้านะถวายเกียรติต่อพระเจ้า How come we don't listen to God and we give glory to Him เมื่อพระเจ้าเตือนเรา when He's warning us? พระเจ้าเตือนเราหลายวิธีใช่ไหมครับ He can warn you in many ways. เพียงแต่ว่าเราไม่ฟังเท่านั้นเอง The problem is we do not listen to Him, หรือเราไม่คิดว่านี่เป็นเวลา or we don't think this is the time. เพราะเราคิดว่าจะมีเวลาเยอะ There's plenty of time in the future. แต่เมื่อพระเจ้าเตือนเรานะครับหมายความว่าเวลามันใกล้จะจบ But whenever God's warning you, the time is near to the end. ฉะนั้นนี่เป็นบทเรียนที่กษัตริย์จะต้องฟังนะครับแต่กษัตริย์บอกว่าอ๋อฉันจะไม่ฟังพระเจ้า This is the lesson the king needs to learn, but the king refuses to listen to God. ฉันจะใช้วิธีฆ่าทุกคนที่ฉลาดในแผ่นดิน I'm going to use my own way to wipe out all those wise men throughout the nation. เราเคยคิดอย่างนี้นะครับหลายคนบอกว่าถ้าฉันไม่ได้อะไรทุกคนก็จะไม่ได้ Have you thought about that? Whatever I don't get, the rest will not get it too. ถ้าฉันไม่มีความสุขทุกคนจะต้องทุกข์ If I'm not happy, you're going to be like me, you're going to be sad too. เราเคยเห็นเด็กเมื่อเป็นเด็กๆเราเคยทำอย่างนั้นใช่ไหมครับ When you were young, you might have done something similar like that. ถ้าฉันไม่ได้กินขนมหม้อนี้ทุกคนก็จะไม่ได้ If กิ I น don't eat this particular candy, the rest will not eat. แล้วก็ทั้งเลียทั้งกัดทั้งถมทั้งลายใส่ไป And not only that, you would do anything like putting some saliva in it so people will not touch it. เราคนนี้เด็กทำแบบเด็ก This is how the children do. แต่บางทีเราก็ทำเราโตแล้วแก่ๆแล้วเราก็ยังทำ But oftentimes, we as adults, we act like children. เพราะอะไรครับเพราะเราคิดว่าเราดีที่สุด Because we think that we are the best. เราไม่สนใจนะเมื่อพระเจ้าจะบอกเราว่าเราจะต้องเปลี่ยนวิธีของเรา And we don't care when God's telling us to do different ways. เราปล่อยให้ความกลัวความโกรธความรู้สึกส่วนตัวนำชีวิตของเราจนเราทำผิดมากมาย We allow fear, anxiety to destroy us. เราทราบใช่ไหมครับว่าถ้าเราสามารถมีชีวิตโดยที่ไม่วิตกกังวลไม่กลัวแล้วก็ไม่สงสัยคนอื่นเราคงจะมีความสุขมากกว่า Do นี้ you know if you have a life that without fear and without anxiety about worry about other people, your life will be much better. ถ้าเราได้ทำงานนะครับแล้วเราห่วงว่าเพื่อนทำงานจะแย่งตำแหน่งเราทุกวันเนี่ยเรามีความสุขนะครับ If you are working and you're afraid of your co-workers going to take your position, then how can you have a peaceful life? เราคงไม่สามารถสร้างมิตรภาพได้ And you will not have any friendship with your co-workers. เราจะเลือกไงครับว่าเราไปทุกวัน What you're going to do, you're going to be worried about this every day. หรือตัดสินใจจะเป็นเพื่อนกับคนเพื่อนร่วมงานกับเราไม่ว่าอะไรจะเกิด Or you decide to make a friendship no matter what will happen. แล้วเรามีความสุข Then you have happiness. เราจะเลือกอะไร Which would you choose? เราจะทนทำงานในความทุกข์อย่างนั้นต่อไปไม่รู้เท่าไหร่หรือมีความสุขทุกวันโดยรอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น You're going to struggle with your anxiety because of afraid losing your position, or you're going to have a happiness with friendship or friends at work. โดยไม่ต้องห่วงนะครับอะไรจะเกิด Without whatever happen, you're not going to worry. เพราะพระเจ้าจะรับผิดชอบดูแลชีวิตของเราใช่ไหมถ้าเราเชื่อพึ่งในพระเจ้า Because if you trust in God, God will be in control, will help you with everything. กษัตริย์คนนี้ไม่สนใจนะใครจะเดือดร้อนใครจะตายใครจะลำบากเขาสนใจแต่ว่าฉันได้สิ่งที่ฉันต้องการ This particular king doesn't care what will happen to other people affair. He just want whatever he wanted himself.
หลายคนบอกในสนามรบเราไม่คิดถึงใครว่าเราคิดถึงตัวเองตรงนั้น Many people say in the battlefield, you don't care about others, you just care about yourself. แต่ผมอยากให้เรามองนะในการดำเนินชีวิตมนุษย์นี่ไม่ใช่สนามรบ But let us look at how we live our life. This is not a battlefield. แต่ในความคำสอนที่แท้จริงนะเมื่อเรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้เนี่ยเราอยู่กับเพื่อนพี่น้องเพื่อนร่วมโลกที่พระเจ้าสร้างมาเป็นพี่น้องของเรา But in the real world, the real teaching that we living among family, brother, sister, that God has created His own image. ฉะนั้นนี่ไม่ใช่ศัตรูนะ Therefore, this is your enemy. ไม่ใช่ศัตรูนะ This is not enemy. แต่ว่านี่คือเพื่อนพี่น้องของเรา But this is your friends, your family. แล้วถ้าพระบิดาบอกว่าถ้าเราจะถูกเอาเปรียบบ้างล่ะดีกว่าเราเปรียบคนอื่น What if the Bible told you to take advantage of? It's better than you take advantage of others. ถูกเอาเปรียบดีกว่าเอาเปรียบ You being taken advantage is far better than taking advantage of others. เสียสละ You sacrifice. ดีกว่าให้คนอื่นเสียสละเพื่อเรา It's far better than someone sacrifice for you. สรุปง่ายๆที่สุดบ่อยนะครับการให้มีความสุขยิ่งกว่าการได้รับ Is it more blessed to give than receive? ทั้งหมดอยู่ที่นี่ This is the bottom line. ถ้าเรานั่งคิดแต่ว่าฉันให้หนึ่งฉันหวังจะได้คืนสองแต่ว่ามันไม่ได้สองสักทีเราก็เลยกลุ้มใจ If you always think that if you give one, you will get two, then you don't get that. You're going to be anxiety all the time. พระเจ้าสอนว่าถ้าให้หนึ่งแล้วได้มาครึ่งหนึ่งก็มีความสุข But if Jesus teaching that if you give one, you receive half, you should have that happiness still. หลายคนว่าอีกครึ่งหนึ่งอยู่ที่ไหนล่ะ And some claim, where's the other half then? อีกครึ่งหนึ่งพระเจ้าจะส่งมาคืนสองเท่า In the other half, God will send and you will multiply it to 2 times. ฉะนั้นอย่าไปห่วงนะครับเพื่อนมนุษย์คนไหนเอาเปรียบเรา So don't worry about the mankind, anyone who take advantage of you. เพราะพระเจ้า Because God sees everything. และพระเจ้าต้องการเราทำอย่างนั้น And He wants you to do that way. แล้วพระเจ้าเป็นผู้ที่จะช่วยเราตอบแทนเราคืนเรา And God is the one who will repay you, He will reward you. ฉะนั้นอย่าไปห่วงมากนะครับในการเสียเปรียบหรือในการที่ไม่ได้รับความยุติธรรม So don't be too worried about being taken advantage or it's not fair. กษัตริย์เป็นตัวอย่างที่ดีนะเมื่อถูกเอาเปรียบเมื่อถูกข่มเหงมากกษัตริย์อธิษฐานบอกพระเจ้ารับผิดชอบเรื่องนี้ King David was a good king. When he being taken advantage, somebody took something not fair and he prayed to God. ดาวิดจะไม่ไปลงมือเอาความยุติธรรมในตัวเอง David would not put his hand and try to revenge of himself. แต่เขาบอกพระเจ้าช่วยจัดการ Tells God, please help. ฉะนั้นในบทเรียนทั้งหมดนะเราเห็นได้ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์เดียวกับกษัตริย์องค์นี้เราจะทำยังไง Therefore, today's lesson, if you were the same situation like this king, what would you do? เราอยู่ภายใต้การกดดันความไม่แน่ใจความวิตกกังวลความกลัวสารพัด You are under anxiety, under disappointment, and many other things. เราจะทำยังไง How would you react? คำตอบที่ผมจะบอกเราก็คือไม่ต้องทำอะไร The answer I'm telling you is do nothing. สงบนิ่งแล้วก็รอคอยพระเจ้า Be still and wait upon God. พระเจ้าจะช่วย God will help you ในเวลาของพระองค์ in His time. ฉะนั้นอย่าด่วนตัดสินใจเมื่อเราโกรธเมื่อเราเกลียดเมื่อเราวิตกกังวลเมื่อเราอยู่ภายใต้การกดดันเพราะว่าการตัดสินใจเกือบทุกครั้งจะผิด Therefore, don't rush in judgment whenever you face any tough decision, because you will make a mistake most of the แล้วเรา time, จะเสียใจ and you will be disappointed. เราบ่อยครั้งเราแก้อะไรไม่ได้ And oftentimes you cannot solve the แต่ problem. เมื่อเรายังไม่ตัดสินใจอะไรนะครับเรารอพระเจ้าความช่วยเหลือจะมา But when you have not made any decision, the help from God will come. หลายคนบอกฉันทำไม่ได้จะต้องทำอะไรบางอย่าง Many claim, I cannot do nothing, I need to do something. เราทำนะ You are doing it. คือการรอพระเจ้า That is waiting for God. นั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง And that's the right way. แต่ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับอย่าให้ใครบังคับให้เราทำอะไรเมื่อเรารู้ว่าเราไม่ควรทำ Don't let anybody influence you or dictate you that you know that you should not do anything. แล้วเราจะไม่ทำนั้นเมื่อเราอยู่ภายใต้ความกดดันสิ่งเหล่านี้ And you will not do anything when you're under pressure. เรากลับมาที่แลนด์อาร์มสตรอง20 ปีที่แล้วมันก็ตัดสินใจใช้ยาทั้งหลายที่ผิดกฎหมาย Let's look back to Lance Armstrong 20 years ago. He had used of drug enhancement performance which is against the law. ทำไม Why? เขาต้องการชัยชนะ He wanted victory. เราสอนเด็กในประเทศของเราเนี่ยทุกคนจะต้องเป็นที่หนึ่ง We're teaching our children in this country that everybody must be number one.
เราทราบไหมวัยรุ่นเราอยู่ภายใต้ความกดดันมากแค่ไหนเราเป็นที่หนึ่ง Do you know young people today get so much pressure that we must be number one only? เราเห็นไหมครับนักกีฬาโอลิมปิกที่ได้เหรียญทองเหรียญเงินร้องไห้ Do you know those athletes Olympic that they won medal, they still cry? ผมหมายถึงที่สอง I mean, not number one, the second or the third. ถามว่าร้องไห้ดีใจหรือไม่ใช่เสียใจ You cry because you're so happy? No, because they were sad. เพราะเขาไม่ใช่ที่หนึ่ง Because they are not number one. เพราะที่สองที่สามไม่มีความหมาย Because second, runner up or third, it doesn't mean anything. ความจริงเขาเก่งที่สุดในโลกอันดับสอง Actually, they are top 2 or top 3 of the world. แต่ผมอยากบอกเรานะครับ Let อะไร me ก็ tell มี you, ความหมายทั้งสิ้น whatever it is, it's always meaning. ถ้าเราทำดีที่สุดสุดความสามารถของเรานั้นขอบคุณ If you have done your best with your best ability, praise be to God. เราไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งของโลก You don't have to be number one of this world. แต่ขอให้เราเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราเองนะเราทำดีที่สุด But be number one of your own life, that is, do your best. แล้วไม่ต้องไปแข่งคนอื่น And you don't have to compete with anyone อา else. จารย์ถ้าอาจารย์สอนให้ลูกฉันขี้เกียจหมด If you're teaching my children like this, all my kids are going to be lazy. ไทยก็มามแดงก็แมมทั้งหลายโกรธผมในเวลาบอกเด็กว่ามันโหดมากดีทำดีที่สุด When I tell those young people, the parents will mad, say, don't worry about anything, just do your best. แต่ความจริงทำดีที่สุดของเรานั่นก็คือสิ่งที่เราควรท But actually, your best, that's the thing you ought to do. ำปัญหาสำหรับเราส่วนมากคือเราไม่ได้ทำดีที่สุดที่เราทำได้ The problem with us is we don't do our best. นี่เป็นคำถามที่เราต้องถามตัวเอง That's a question you must ask yourself. ถ้าเราทำดีที่สุดแล้วเราก็มีความสุขได้ If you have done your best, then you can live happily. อย่าให้ใครบังคับเราให้ทำเกินกว่าที่เราจะทำได้ Do not anybody to pressure you to do more than what you can bear. เพราะนั่นเราจะตัดสินใจผิด Because you will make bad decisions. เราจะทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง You will do things that's not right. แล้วเราจะเสียใจ Then you will be disappointed. ขอพระเจ้าช่วยเรา May God help us. ขอเราจะ Shall we? Father God, we thank you for today's information that we had a dream and we needed to know what it is, and we ask for those wise men, astrologers, magicians, sorcerers, and our people to interpret, and they couldn't do it, but yet we felt pressure to do something because we felt responsible for the nation and for himself, but he should have consulted you and talked to you and be still and wait upon the right time to come from you. Oftentimes, we think about this incident may happen like over 2,600 years ago, but still can apply to each of us today. Teach us to know whenever we come across any big decisions or anything that we have to make decision under pressure or influence of any kind, may you help us to find time in prayer and meditate your word and be able to seek your advice and your counsel, not this people from this world. We know that we can count on them to a certain extent, but we can count on you at all times. May you help us to be a wise Christian, to always seek you first and always count on you, not someone else, not on this world. I know that only with you, everything else will not last. May you help us to be a wise Christian, to learn how to seek you and not to spend so much money, energy, and time to seeking someone else. Lord, you always there. You are a loving God, and you always wanted to listen to our prayer and our communication. May you help us to seek you first, but not last. But teach us for today's lesson. Help us to be a wise person too. In Jesus' name. ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน May God bless each one.